Molohita marhaporsean na balga. Marpangaropan na gugu jala adong piga-piga pertundian. Alai dang adong holong. Adong dolapatan na Apostel Paulus tung takas mandok dao. Alana holong dang holong taringot pakilalaan. Holong imana tarida marhite pakkataion sadalan tu parniulaan. Suku-sukun ngata kas tarida holong nasian Kristusi di parngoluata marsiajar mahita sian sada Korintus 10 taringot holong na manaluhon sasudina. Uluan ni persejarata sada gombaran haholongon. Ayat sapilota amang dainang sada Korintus 10 ayat 10. Asa tolu don nahot ima haporsiaon pakirimon dohot haholongon. Alai haholongon do naumbalgai. Sonari martangiang mahita tangiang pamuhay na pinasahat amang pandita Purba. Pasal marhata matangang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata nami, madok mulai hami Tuhan di hadapanmu di pertikian na rin ganon. Dileo ko di hami tiki nalahu marsiajar sian hatami. Siang gema persiajaran nalahu persiajari hami nang hupara di hami. Boy Tuhan gabi wohal di pertor nami. Lampagarahon halorom na padua ahlihon. Songonino bagi persiajaran Tuhan siang gemaun. Boy marhuaso. Bacakuan haporsiaon, pagarahon haporsiaon, mangarade manomu harorom na padua hadion. Pasatay pertikian nami di hadapanmu, marhite gol na anakmu matanya kami Tuhan. Amin. Mau lihat tema di amang pandita Purba na pasaton tangiang pamuhay di persejarata. Songon uluan ni persejarata amang dainang sada gombaran haholongon. Nah, ima di persejarat saminggon sada Korintus 10. Nah, sada suku-sukun tuhita saluhutna terlumobi bodi alusi amang pandita sinambela. Molo di Bibel sada Korintus 10 rimpunan dia dok na ni dok tuhita taringot ni haholongon. Boyjo di patorong amang pandita di sada Korintus 10 toli ahodo asaboy mangatusi hita salutna. Hupasa tamima tu amang pandita sinambela. Mau lihat ma di amang pendeta Manukalit naong mamuhay persejarata jalan ang pasahat ta sukusukun taringot tu persejarata di sada Korin 10 tun sada gumbaran haholongon molo tasulikit dututu taringot tu persejaran taringot tu holong molo tabua doripunan sian hata ni Apostel Paulus taringot tu haholongon di sada Korintus 10 toluon tung masay bagas do lapatan na. Ido umbayan na didok nakin di ayat siya pilo ni
asa taparrohahon taringot tu haholongonon ya. Asa tolu donahot ima haporsiaw pakirimon dohot haholongon. Alay haholongon donaw balgay. Lapatan na nakpe adong tolu nahot alay siyan na tuluhon marsibalgay dope. Napatuduhon holongi do hape naumbalga naumangat. Nah, jadi artinya pangaripunan ni sada Korintus 10 tolun ima holong. Jadi holong do si basa-basa na sumurong na binasa-basahan niton di perbadia tu hita. Jadi ripunan na di sada Korintus 10 tolun manogu-nogu hita marparange saluhut marhite holong. Tung malope pistar malo marhata sileban molo sa marsiholong si suadade. Burjupa marsilehon-lehon nakpedipelehon dirina gabe mate molo sa marsiholong si suadade. Jadi holongi ima mangalehon rohan napita di pambahenan. Mangalehon rohan napita di pambahenan napaduahon. Pakilalaan na nionjar ni holong mangurupi mangalehon manangahabe. Ya. Tung marsileho kita otik penatalehoni molo marhite holong argade di debata. Alay balgape si leho-lehoni molo sumarsiholong si suada. Napatuluhon. Roha nayas makolongi Jesus dongata jolma manusia. Ya. Memang godang do di paranguluton hata mapulta gambiri. Ya. Anggo hatana holokyan do rakutuhon na alay pambahanan na suada. Ya. Omatong karna holan hata. Ya. Jadi holok ta ikon gabi holong na hot. Holong na manoktong, holong na sorasuda, ima holong agape. Ya. Jadi sitong na walohita maparangihon holong ya. Di nokta persajari di minggu naksalbu taringat tu holong di sada Korintus 10 tolu sada sapitu sanari tarikoti mamusayat lau manulikit ya. Umbagas taringot tuhatan ni Apostol Paulus holong ya. Jadi holong na pinasan ni Apostol Paulus di suatu masay balgado tutu. Jala godang do na hinakam ni holongon, ima holong eros, holong storge, holong pileo, alay nom balga siyan salut, ima holong agape. Ya. Jadi holong agape do na pinatuloy ni Apostol Paulus di sada Korintus 10 tolu. Diriwana solo rohakku, holong rohakku. Jadi holong maradopon dongas sajabu, holong maradopon akagelekta, ndada holan hata hita makahulongi. Nah, una kolak kata saja ya. Holongi ndada hola teori, alay praktek. Jala holongi dang hola turi-turian. Dak pakilala sambing. Ya. Adong do hala holak kata na holong do rohakko. Hal burjuoni pedak kolan hata alay ikan dipraktekkon. Jadi dapat kita matutu songon pangaripunan ni persiajaran holongon di sada Korintus 10 tol. Alay molo hambar holong ya. Manang gabengali Jesus mamisang akan dalam sumurut ha holongon na.
ala naung lam ngali buasa gabeolo lam ngali haholongon ni. Ima ala ni akahajahatan songonay ni Jesus di Matius 24 ayat 12 ya. Dia di holong nai ya gabe talu di bain hajahatan. Hape aturan nai kon bui do tataluhon hajahatan ni marhite holong ya. Alani amanginang dia musudia kana hinaulongon na mambege persiajaran di ABM channelon tariko ti matutu holong na balgay. Ay umbalga de siya kaporsiyan umbalga do nang doot siya pakirimon. Alani, di na makaulong hita di bugasan bagasta, di bagasa kuryata, do di bugasan hutata. Ya. Say holong naso rasuda ya. Holong siyan nasa roha, holong siyan nasa gogo, holong siyan nasa ate-ate. Makahulongi mahita ng sahat ro dinalaw mate, holong marohata dituhata, holong marohata didungata jolma. Sungoni masahat na, maulate ma Tuhan mamasumaswita. Mauliate mah di amang pandita sinambela na pasahaton dohot patorakon ima sada Korintus 10. Baik, sonari penyambung dohot suku-suku ni pandita sinambela, songon dia do amang pandita si Tohag makanguluhon haholongonon di bagasan ngulutta. Asaboy hita mangatusi dongata di YouTube Advent Batak Ministry. Upasat matu amang pandita si Tohang. Mardongan mauliate. Mauliate matutu di amata pandita Simanukari na pasahato sa suku-sukun ima na nagsitaringotata apala di obason. Sa suku-sukun na tumacay perlu na naing siulahonota di nguluta si ganupari. Nakaning tito songo dia do tarbahe kita makanguluhon haholongon di bagasan nguluta sendiri. Memang suku-sukunon molo ta parateatehon maol situtudu alusnyo. Alay marhiti hatorangan na pinasaha niya mata sinabela na kaning taringot tu sa dagobaran ni holong na dienet na kaning siya pilon na tersurat di sa Korintus 10 ayat 10. Asa tulu do nahot ima haporseaw pakirimon dohot haholongon alay haholongon do nobelgay tulu nahot molau sendiri memikiri hataon omma tulu nasubui siding siya parngulota na berjunak kaning haporseaw pakirimon dohot haholongon alay nakingilo nobelgay siya na tuluon ima haholongon molo taingo do hata ni Tuhan madok di Yohanes 3 ay 10 no? Ay songonima holong iruan di batatu por tibion ola do di leon anak nasa sedai asa unang mate nasa naha porsea di bana holong dang na asal-asal holong alay holong na tumacay ulis tutu jadi buhado hida tutu lau permuluhon ima haholongonon di bagasan nguluta sendiri. Molo tabereng ko nakaning songo pangaripunan ni ayat di sada Korintus 10 doon adong do terdapat di ayat 4 do ayat 7 ido ripunan ni sada Korintus 10 doon taringo tu holong ido di si ia holongi di ayat 4 nalabas do haholongoni jala nasorta dang na mangiburu haholongoni dang tenga jala dang paburnang-burnang dirina ayat 5 maradat situtudo haholongoni dang na ahut
dang ngolo pangarimason, dang dipajujur-jujur nan jahat. Ayat onom, dang las rohana midahageduhon, alay toktong do di halason hasitongani. Jala dia pitu di sonon, saluhut do ditanam rohana, saluhut do dihaposeai, dihirimi jala ditao. Jadi omma gobaran ni haholongoni, na yang siulah honotta di ngolutta. Artina amang dot ina damang dainang na manaksion apen patak ministrion, holong na sitong ima holong na positif. Jadi molodu harong holong ini di bahasa ngulutta, totu sehali baenota maon di pamikiron, di pakilalan, di baheni boy mata baen haholongani di bahasa ngulutta. Songo dia do horoa pakilalani mga pabahenata siyan pakilalaan mana pamikiran taringot tu holongi. Di sona dong piga-piga na naik si ulah honota. Na perjolo na naik si bahenota di holong di bahasa derita ima patuduhon labas ni roha. Buharo patuduhon labas ni roha. Di soni dok patuduhon labas ni roha ima ikoboy dohita patuduhon halabasan ni roha nang ditonga-tonga ni hajukaton. Umada na mauliate patuduhon labas ni roha ditonga-tonga ni hajukaton. Jadi memang molo taulahu dot marhite daging dang boy ulah honotta. Alai holan alani asin rohani debata marhite todi purbadia. Idu na boy mangurupi hita. Lau mangulah hossa. Na paduahon patuduh hatomanon. Patuduhon marlasni roha di bagasan hasitongan. Dohot akan nasing dope. Jadi alani damang do dainang na nihaholongan di bagasan Yesus. Taulahum maholong songon Yesus mangulahu kolongi di portibion. Molo boydo hita mangulahon holongi songon pangulahon ni Yesus di portibion, totu sahali boy mahita mangulahosa songon na tersurat di Galatia 5 ayat 22. Taringot tu perbueni holong. Perbuai maholongi. Ahado perbueni holong? Tidak di Galatia 5 ayat 22. Alai akaoto perbueni todi. Holong doh las ni roha. Dame doh lebas ni roha. Habasaron, haporseaon, halambohon, dohot hatoman. Jadi songonima dihita trupuk diari sinenon, ahado na lao si bahenota, lao mapanguluhon haholongon di bagasan ngoluta sendiri. Nah kaning ido taulahumma perbuat todi, jala taulahumma holong na maksi holongan, lebas ni roha, terlumobi hatomano, jala totok kita sadado Kristus. Ido sabuita mangulahon, tarbain lau mangulahon holongi di bagasan ngoluta sendiri. Sonima amang nabuhi kupasahat mardongan mauliate. Mauliate mah di amang pandita sitohang na patorakon par sejarata sadarion. Jadi sonari gaberong suku-suku museng. Buat sama apostol Paulus amang pandita emutasoit. Pajojorhon parangena kurang ngasing ni nenggan sian haholongan. Ima sada Korintus 10 ayat 1 pitu. Bojo di patorang amang pandita jo puasa apostol Paulusi. Kupasa matu amang pandita tasoit. Mardongan moliate. Mauliate madihita saluhukna oras jelagabe. Puji-pujian hasangapum maditu hatta di bagasan pertikienon dina manguduti parsejarata. Di parsejarata hari Silasa
ima suku-sukun ni amang pandita. Cumanuk kali, buasa Apostol Paulus pajojor kon parangi na orang asing ni nadenggan sian hakolongon, naking nung ngadi patorang amang pandita ta, BMC Tohang, adong pitu hakolongon na si ulahonon. Sonari, adong welu hakolongon na so si ulahonon. Nah, pitu si ulahon, ngadi patorang amang pandita si BMC Tohang naking, sonari welu ma nasoboi di ulahon, naso si ulahonon, taringot tuholong. Naparjulo, haholongon, dang na mangiburu. Jadi dang arong pangiburuon, molo adong holong. Alai, dang gabi mangiburu hita tuak kahalak na taruli di partot iyo. Ido mulanya kapar salisian, pangiburuon. Ah, sianui, sehola ni mana terus marjami tak ibadah kya. Ah, sianui, sehola ni mana terus dapat pasuk ibadah. Sianui, akka pangiburuon omma naso siulah honon ni sahalak parholo. Napadua hon. Haholongon ni dang tengah. Lapatan na dang gijang rohana. Dialah kirim memuji hal. Jadi, kalau Tuhan doakan si puji okta, dang boyak kadongata dipuji-puji, dia begijang rohana, dia belas, dia bipartu Tuhan, medebu ala ni gijang ni roha. So, ngoni muse, napatuluhon, akan asosiulahon ni holong. Ha holongon, dang paburnang-burnang dirina. Jadi, lapatan na, pohon mabuan sahalak jolma nama kahilalahon dirina os cangat situ tu. Imana no porlu, imana suge, nah, gebe ibana mabain dirina uporlu manang umangat sianaka nah si. Alai om manaso siulah honon. Napaupaton. Maradat situ tudo hakolongoni. Ruhuk-ruhuk ni paradaton dohok parangai di bagasan na sodaulat bailahun rorang manang dang patut. Jadi hakolongoni dang diulahun ima na sodaulat. Ima bailahun na rorang manang dang patut. Napalimahon haholongon dang na ahut. Jadi ganuk jelma patujuluhon narikot di dongan na terpasu-pasu do seluhutna. Ya, na di dongan urikot sian na diba. Na di dongan di pajulu. Nah, hamu ma perjulu ama. Dangit torimana perjulu pasudehon. Di patama do akka ale-ale na dongan na ima di bagasana serek niro. Jadi dangit toribana menggurui, dangit toribana nagabio petting. Nah, jadi ima nanidok na hakolongan dang na ahut tu diri. Napon dangolo pangarimason. Jadi hakolongan ini dang gira-gira terimas. Gira-gira muruk. Sautik muruk, sautik muruk. Makritik, ya, mangicaki, mangaliai. Akhirnya, gabe sugu rohani dongan. Jadi, polong, dang itor hatop-hatopa muruk. Molo pe termuruk sipata, itor hatop mamuse mat pemuati roha. Jadi, senaso polo muruk. Polo do muruk alai, dang gabe mata dosa. Napa pituhon? Dang di pajujur-jujur na jahat. Nah, lapatan na salpuma akka hahurangan ni dongan. Hahurangan niba
Ikunaha. Di pareso jo diri to, si halak ditudui. Ordo na salah. Ya. Tapi ibadah do na salah. Lapatan na ikut diri ni beparjolah ni pareso. Iba do na salah tahe. Mangido ma, maiba, mangido apun. Nah, alem molo sedongan na do ditudu. Do na salah. Do na salah. Dia bisa udah kono mangido ma. Nah, jadi lapatan na dang si songoni. Dang dipajujur-jujur akan jahat. Napawaluhon dang lasrohana mida hagiduhon. Jadi aka ayaton nakik sude nunga dijaha amang pendeta ta BM sito. Jadi dang lasroha mida hagiduhon. Mergogo mahita nina mangurupi aka dongata. Aka nagidu dang si halassono nih. Jadi kaholongon dada holan dan dipajur jujur na jahat alai dang las roha binahenni molo tutu si tutu holong rohat tadi dongatta dang las rohat tadi aka hagiluhun nasida. Jadi omma ipolani parsejarata di suku-suku ni amang pandita simanukalit ahado naso terbain ni haholongon manang bahasa apostol Paulus pajojorhon aka parange na hurang denggan di bagasan holong. Jadi nadenggan ngadi pajojor nakingan itu sonari nasodenggan nunga di nunga hupajojor welu. Jadi omma akan naso siula honota di ngulutta di pergugui di bata mahita di pasu-pasu mahita. Oleh tema dihita seluhutna no bigihatan Tuhanon. Amin. Mau lihat tema di amang pandita tasoit dapat torakon pas sejarata. Jadi sonari tu amang pandita tampu bolon. Ahado dalanna na patuduhon ni Yesus tuhita. Pabotohon ahado haholongan na sitong. Boyjo amang pandita tampu bolon asa boy hita mamboto ahado haholongan na sitongon. Upasa matu amang pandita tampu bolon. Mardongan mau liate. Shalom dita salukna. Mulate ma di suku-suku ni amang pendeta semenukalit nang dipasaha tuhami apaletikyon ima nani pasahna marite hite persejarah tasonari. Didok madisi ahado dalan na asing na pinatuduhon ni Yesus tuhita paboton ahado haholongon na sitong. Jadi molota pareso do siap persejarata paletikyon taringo tuh haholongon na sitong ima sada gobaran taringo tuh haholongon na sitong holan hinorhon ni Yesus di gobaron marite-hite persejaran na buita bereng didok madisi baik sian buku Yohanes 10 ayat sada 1:24, Yohanes 15 ayat sia 1:12, sada Timoteus sada ayat 4, 2 Timoteus sada ayat 7, do 10 sada Yohanes 3 ayat 16, dohot sada Yohanes 4 ayat 7 1:12, buema ta buat bayar di punonna marite-hite Yesus marite-hite holong nai dak kea sudah ya holongi saluhu nasisianna saha tujungna. Yesus marite-hite holong nai patuduhon gobaran tuhita songodie hita makka holongi. Bahkan holong ni Yesus itu hita ima sian holongna tu amana di benua gijangi jala di jauh hita asa tinggal di bagasan ibana. Jala pernguluon ni akana porsea ikon merpakirimon jala hot marite-hite toddi nalam magodang nalam gogo tugu jala di bagasan holong patuduhon gabaran taringo tu ajaran ni Yesus di bagasan porsea do tolong jala dangadong nabu tabang ukuran taringo tu holong kecuali songo dia Yesus na
memilih dirina, mangaleon hosana sendiri. Ikor rela do hita gabe makkaholongi akana asing. Ibana nang jumulo makkaholongi hita. Jadi dison aha do dalam na asing patuduhon ni Jesus na di patuduhon Jesus tu hita na boy pawotonota songo dia do haulongon na sitong. Jadi haulongon na betul-betul do patuduhon na rela berkorban, ya molo didok disi dang adong na asing kecuali ta lehon dirita ta lehon no denggan tuak kana asing rade hita marhubas ya songo Jesus marhubas mabasu sisian ni mabasu pak ni sisianna di Yohanes 10 ayat 4:15 jala dang adong na buta bain sempurna salu nale kot taulahod do songo dia do haulongoni kadang-kadang tatu si do adong kelemahatta adong hahurangata alai unangi mabaik kita gabe dang patuduhon holongta. Jadi bahkan idokon di Matius pasal 5 ayat 44 ikon taholong do musutta na marsuguni rohaita bahkan kemartangiak kita tu nasida aholongoni betul-betul asabui akana asing marnida songo diedo haluaon mariti Jesus jala haholong ini ikon radedo manesa dosani dongata maradopo kita. Sada ayat terakhir parpudi nabui pasal kita di Yohanes 15 idok songonon. Yohanes 15 ayat 10 tolu hatani Tuhan idok songonon. Yohanes 15 ayat 10 tolu. Na sumeahon hosana humokop akali alena ido parholong ni roha naso halopoan ya na sumeahon hosana humokop akali alena ido parholong ni roha naso halopoan anggiat ma tetapi ta marsiajar songo dia Jesus na patuduhon gobaran holong na tu hita di bagasan parngunonon asai bule tahanguluhon di bagasan ngulus ikan opari. Oma na boy oleh kami alus yan suku-suku ni amang pendeta si manukalit upasa tami mardongan molate. Horas. Mau lihat ma di amang pandita tampu bolong na patorakon par sejarata nadinggan ima aholongon na sitong. Senari tu amang pandita pasarim. Songon dia do hita. Sa sitong na pangatusyota na mandok haholongon do de bata. Wasama di hatahon gabe barita na uli di hita saluhutna. Ujo di patorong amang pandita mardongan mau lihat mau lihat ma di pandita Simanuk Kalit nampas hato suku-sukun di hita di baga seperti kianon. Jadi soal persejarah tadi baga seperti kianon ima haporseaon pangaropan dohot haholongan. Jadi saat di sope nungata persiajari ay lambas do haholongani jalo sorta gok las niroha togu porsea gok pangaropan jala di tahun do saluhut ima Jesus disita ida saluhut na i di bagasan Jesus dalan na mangihutton dalan na ido anggo pakirimon ni Apostel Paulus di Huria di Korintus alai molot tapadao hata dang sian walu parange naung hurang sian haholongon taruli dohita gombaran na sundenggan
sian parange ni huria na adong di Korintus. Di tonga-tonga ni huria nasida, adong do nasida mangiburu, adong do nasida tega, adong do o panuburang-burang diri dang maradat gudang muse akkana niulahon ni nasida, ya adong na akkana cemburu nasida. Alai Paulus pasahaton tu nasida, apostel Paulus pasahaton hatana patut dison patuduhon parange di huria na adong di Korintus. Jadi huria di Korintus naik kondo gumodang marsiajar suang songoni nang dihita saat dibagasa partikianon. Dukon dipatuduhon ahana binahen ni haholongani dohot naso binahen ni haholongan apostel Paulus mangariputon turpukna dison marhite makkaholokon parange haholongan lahu di hehehon ngulu haholongan nasitong. Suang songoni nang di romar sogot Tuhani. Haporseaon dilalahon dohot pamindaan jala nong leleng tarhirim gabi tahida. Jala naung marga ima haholongan manoktong ima gombaran sian parangin di bata si tulu sadai alai adong do pangetusion na mandok iya haporsiaon do parbinotuani manahan ro di saleleng nileleng. Jadi molo holongi ima dang nalau salpui teta do adong saha tu saleleng nileleng na saha ro Jesus na padualihon ikot teta do adong holongi. Boedo sude akkana salpu di portibion alai dianggo holongi ikon teta do saha ro di Jesus na padualihon saha dinamangulu hita muse di harajaon ni debata ima harajaon na di benwaginjangi dang leleng na idaut tama Tuhani adop buhi tubuhi sahat ro di juppa tikina naikondo buanot tangulutta tubagasan tolu habisuhonon hapor seaon pangaropon dohot haholongan tolu parangeon jongjong manggogohi ngolu ni halak Kristen marhite tondi porbadia. Jadi molo halak Kristen ikonadong manian tolu haporsianon dihita ima haporsiaon pangaropan dohot haholongon ikon mangolu manian di bagasa partondiata natoluon alai naumbalga ima haholongon. Jadi ima semua persiajaran dihita di bagasa partikianon mau lihat ma Tuhan ma nama masu hita. Amin. Mau lihat tema di amam pandita pasaribu na pasahaton do patorakon parsejarata. Sonari asa tabegema rimpunan di persejaranon di bagasan saminggon ima hupasa matu amam pandita purba. Mulai tema di petikian na ipasatu kita terlalu mobil na mengarang-arangi persiajaran sa gubaran haholongon atau takas naking di patorang akan aposon ni Tuhan dia do sa gubaran ni. Jadi haholongonon odo nokot sian na tolu na hoti. Di pangaripunan dokon ni sodita nang BHP tipo ni ulan ni salat jolma molorohana dang diguhi haholongon tu debata nang dohot tudongan na jolma
dada sisihan ni Kristus na sitong. Dito umusekan, molo pe parhaporsiyaon na balgay ba na, jala marhagugun patupaon akatadda, alay molo sumardongan hauholongon siswada doi saluhubna. Jadi dawang denang, tunggudang do dihitaw sunari, akapan niulaon, akaparhaporsiyaon naguk. Alay di mangihutop pa sejarah papituhonon, ayrok kon masyatakas. Iyang goso diulahon ni marhite holong tu debata, dot holong tu dongat tajolma, dang marlapatani, dang sitongi sudi. Jadi, nang pihak marhaporsiyaw kita, jala balgapan ni ulatta, marpangaropak kita, molo sorong do hapekan holong tu debata, do tu dongat tajolma, dang marlapatan siswada do sudi. Yuduti musa idilokon, di bagasan hiras ni roha, naolo do ibana mangaleon hosana, ale molo somarhite ha holongon, molo di jolo ni debata ibana ima sahalak namar pangahut tu diri sadiri, manang sahalak na papun nang murnang desi. Jadi, nang penalay sa pailepin na hosana, manang nasa pisong nabalgapin na iba ni mana ulaw ni, alain ko somarhite siyan holong do, molo somarhite siyan holong tu debatado, holong tu donga jolma, nakinga di patorang nakinga bang padita sida bela diro akka holongi, molo soringgado di ulawan marite holong dang lapatan. Ha Kristenon nasitong, paturuhon ha holongot tu sa doktor di, na margogo do iba na manogu pamatang, roha, pikiran, do tangan na mga mangurupi patuduhod jolmai, masihohod jongjong diinganan na pinangido ni batatu nasida. Asa marhitei dang jadi nasida patupahod dalan naladit tupak ni nasida. Asa unang lilu akka na pangpang. Jadi, namuday nang atik ko si dison ni dokon, ha Kristenon patuduhod dalan. Manogu nasapat, mangurupi nasapat, patuduhod tujolma. Asa marsihohot jongjong di bagasa Kristus. Jadi, holongin nakingan, cara gobaran ni holongon, ikuboy man na manugunugu jolma. Cara gobaran ni holongon, ikunaboy mabuat jolma tu bagasa Kristus. Jadi, aporsiaon, dot pangaropani, dot holongi, digijang ni sude, balga may mahaholongon. Jadi, sanggi amadamang dainang, marhite persejarah noon, sa dalam manan pagkatayota, dohot panilota. Sa dalam manan akka jamitata, dohot panilota. Unak kolan jamitan o balga, unak kolan heping habis hola lama majamitahon jamitan o ulion aledarong paniulaan. Datapi tutuna na ba ito paniulaan na ringgan, ikom manan marite holong na siya Kristus, taulahot tu holong maradopon dongata jolma. Omasotik amang padita sa manukalit, songo pangaripunan ni persejaraton, siyang giya ma holong na taholongi, jala holong na siya Kristus, boy taulahon, gabi holong tu dongata jolma. Pasa mo mardongan mo liate. Maulay tigodang ma di amang pandita purba na pasaton rimpunan di parsejaratonon. Noaing, bartang yang mahita sa tatutup parsejarata, tapangido ma ni amang pandita pasaribu martang yang panipuli. Pasama tu amang pandita pasaribu. Tapasada maruhatta martangya kita. Ale jahu bade bata amanami na marabangso di bano ginjang. Ni puji ni pasangap guarmu na badiay. Di siala asi dohot holongmu na dihilalahami sa di bagasa partikyano na le Tuhan. Di bagasa partikyano pele Tuhan. Nang sipul dohami marsyajar siap parsyajaran sikola sabak nami. Ima parsyajara papituhon ale Tuhan. Tuhan anggiat manian parsyajara nanon. Boy gabi manundangi di bagasa partondion nami. Boy gabi manugu-nugu hami tu
lam tudinggan na ale Tuhan. Suang songoni parsyajaranon. Puy hu parngulo kami di parngulo nami sidang upari. Tuhan, pasu-pasu ma pemirsa at pen patak ministry di dia pinasida maringanan ale Tuhan na umbigi sa parsyajaranon. Pasu-pasu manasida lehom matu nasida pasu-pasum siya surugu urapi nasida ale Tuhan asa anggiat nasida di na umbigi parsyajaranon nasida gabi dapotan pasu-pasu nasyakko ale Tuhan. Tuhan, pasu-pasu tong hami saluhut na pasato parsajaranon. Pasu-pasu na posom pendeta si Manukalit. Pasu-pasu na posom pendeta Purba. Pendeta Tapubolon. Pendeta Hutasuit. Pendeta si Tohang. Pendeta si Nambela. Suang songoni. Do na posom ale Tuhan. Leho mabisuk tuhami. Asalam bisuk kami. Asalam semangat kami Tuhan. Nalaho membagihon pasahaton hatani Tuhan marhiti-hiti parsyajara sikola sabaton ani Tuhan. Tuhan, o matangi yang elek-elek nami di pasahat kami marhiti-hiti anakmu Yesus nang mati humukupan. Amen. Amen. Mau lihat tema di amang pandita pasaribu na mabayat tangyang panipuli di parsajaranon. Tuhita saluhut na amang dainang na sa itotong manghiton Advent Batak Ministry mulai tegorang ma dihita saluhut na de batama mamasu-masu hita sudi tarlumobi na posin di Tuhan mulai tegorang duhita saluhut na sede batama mamasu-masu hita di parkari jota songon upasa panutup hupasa tami matu amang pandita sitohang Gajado aik ni laut, tibodo dolok nabulon. Alay lam tibo lam balga holong di batatu hita saluhut sa ima na hot totong di bagasan nguluta. matutu Matutu. Napaduahon. Unang pola holong na di bibir. Songon nasi na swadong laut na. Ikon holong na maperbaen lam tabodo songo deke na masak di parnguluata. matutu Matutu. Patuluhon, sahat-sahat ni solu, sahat ma tubortean. Bunga di pasahat akamata parhalado, taringot tu persyajaran, sada gubaran ni holong, say sahat may taulahon, sahat tu panggabian, sahat tu pakorasa. Amen. matutu oras madita saluhut na Oras.